Colour-an dol oye de. Colour-an dol oye de. Jeki ecche mojerattun raner puro hele sot ronga dikke dol oye. Sileng dibe ecche niki tare sebatte royi no jai oi. Person neyo helli bekkun jebakko jurom gai gai. Hey everyone, welcome to my YouTube channel. I'm back with another video. तो आज का जो vlogs है बहुत ही ज़्यादा interesting होने वाला है, क्योंकि मेरा दो खास करके मेरा friend, वो भी subscriber, मेरा big fan मुझसे मिलने आया है। तो I am very happy. तो देखिए आज का vlogs बहुत ही ज़्यादा interesting है, please watch full video. Mojera. 2000 muri ekka na. 2000 muri. Thik se pagana begun. Mach. Nekkune mokkunore hosto dibatte gom hocche mach anonne. Mokkunore mach anonne. En humuro. Tara telo. Hi tora ano je ki? Bachchuri ton. Bachchuri. Dadi. Dadi. Bekkani ok. Bekkani ole te dege to lama mon no dege. To ecche special dinner bo olode iyan. Olottoi muris, local hurera gudiye, iyen ole sangadik guri Tripura manuchune, Chakmagune han. To mui first time Jeki gorot heyong ude sangadik sot oye. To specially thanks to Jeki more habebatte, to sangadik sot oye muris oddek, hurera oddek. To iyen murijo muris, gudeyo gudeye. Iyen olode ekkan new dish, sigi pariba tumi. To iyot olode agonde olodo phulloi ada phul, ada phulun do sangadik tumbaj, olodo phuluno tumbaj. To ukku mui degemme tomare amile gulo, igun olode odinne amile gulo. Nikitare sa. Nimontron Nikitare. Aro tara idu bili jebo Kali Pujo lokke. Diwali lokke, o muju person, toma idu. To agore direct hoccho. To masi. Masi. To tumi sei paror hoda hode, hoda hode ama tonan ready oi jiyegoi ekdom. Iyen olode olottoi era gudiye tonan, to sei paror tumi ingirinei ready oi tonan. To judi tumi sigibar mone hoi de oi, mui ekko newly guri video tomare dim, siyot tumi sige pariba, jate undi sige mone hoi comment guriba more. To ei tonan sangadik sot bej gurine mane Tripura hulle gune hande. To ami iyot ready guri mas ton, maso baneye ami horo bigun loi jul gurine. To tumi sei paror majo colour-ano sangadik dol oye. Last-e si pagi pagatte iyot bagor pada di jiye, bagor pada di jeinei je ekdom ready oye, tumbaj nigiler. To ecche special dinner bo olode Jekida idu mo subscribe-un mo idu ama idu bera ecchon, tar pore tara idu invite gocchon. To Jekida idu jeinei ami bekkune milinei invite mane ekdom iye special dinner heyegoi, bekkani sot oye, ekkanottun ekkan sot oye. To tumi sei paror ukku tonan almost julan suge jiyegoi, ikkunu guda start obo. To iyot last-e bagor pada di jeye, tumbaj nigilibatte to iyot gudana start or. To tumi sei paror iyen ekdom nigo juri gudibak, ma era dumagun ekka ekka thebak, hele sot, hele sot, jal hintu hele sot, jal oleyo hebar mone hoi. Mane iyen olode muris gudiyo muris gudiye, era gudiyo era gudiye, murijo sakkoi jemba ucche loi tumi lage lage hei pariba, aro ene bade battiyo guji guji hei pariba, mane iyan ek doronor ton, sangadik sot. To iyen mui bej gurinei hei peyong de olode Jekida gorot jeinei, Jeki more ei tonan dibar habeye. Agendi ekbar invite gocche de lokke sokkene yo era gudeye, siyeno jomo sot oye, e pollabo eno jomo sot oye. E pollabo en bej sot oye hitte local huro era plus aro iye olod elo, to olodo tumba jano tumba, abar local huro era do tumi hobor po hoi no puribo. To sangadik sot oye. Okay, to mo video bo thum obar or ittur bara mo video bo judi gom peyo de like, share, comment and subscribe guri di jeba hamakkai gurinei judi new subscriber oi diyo. Okay, to bekkunore bye bye, love you all.